Luis Gustavo. Llevo en mi frente demandante y vacía la conciencia del pueblo y de la oligarquía. Nos quejamos de todo, no encontramos la guía de esa actitud cobarde de la tiranía. La cuota es muy larga, cruel es la agonía. Por eso pregunto en mi poesía, si vivo tú estás, nada importa la vía. Rompe con el silencio, no vivas en la ignorancia, y que en todos quede constancia. Pelea, muévete, habla. Muy buenas noches tengan todos ustedes, maestros que nos acompañan el día de hoy y público en general. Mi nombre es Luis Gustavo Vadillo Rojas y actualmente curso el sexto semestre, Grupo B, en el Colegio de Bachilleres Plantel Loreto. Y es para mí un honor traer ante todos ustedes del profesor José Escobedo Coronado el poema «Habla, maestro, habla». Me piden que prolongue este silencio, que aprisione con fuerza las ideas, que soporten actitud cobarde los latrocinios, las masacres, los saqueos. Debo olvidarme, por lealtad al sistema, del hombre que vegeta la ignorancia, del industrial que roba con licencia, del sueldo miserable del obrero, del diputado o senador con fuero, del campesino amedrentado por el líder, de la cárcel, la tortura mental, la bayoneta. Calla, maestro, calla. Alguien debe cobrar por mi silencio, y si alguien lo hace, ¿cuánto será ese precio? Se entablará la oferta y la demanda para fijarle costo al pensamiento. Y si es así, ¿cuánto es cuánto les cuesto? ¿Pagarán en especie o en favores el mantenerme aislado del consenso? ¿Se vertirán monedas o billetes o se les premiará con un ascenso? Digan, hablen, griten, ¿cuánto es cuánto les cuesto? Calla, maestro, calla. A diario se me hostiga con preguntas y a diario también se las contesto. Y es tanto lo que digo y lo que explico que a veces hasta yo mismo me convenzo. ¿Que por qué la inflación tan despiadada? ¿Que por qué los gobernantes millonarios? ¿Que por qué si trabajamos día con día no alcanzamos para cubrir completa la cuota exacta de nuestra subsistencia? Calla, maestro, calla. Maestro de mi tierra, tú que caminas ahondando la vereda del desierto y la sierra de mi patria, tú que conoces porque la compartes la miseria más férrea de mi raza, tú que te ahogas en el abatimiento al mirar un cerebro que se estanca, tú que temblando frente a la impotencia ves al líder moderno que te ataca. ¿No podremos, me pregunto, desterrar alguna vez a la ignorancia? Calla, maestro, calla. Por querer a mi México me odian, tan solo porque digo que somos explotados. Se enfadan cuando pienso en la nación de Juárez, se enfurecen y agreden cuando hablo de Zapata. Y a mí nada me importa el comunismo ruso. Odio el imperialismo sangrante de los yanquis. Amo a mi patria, amo a mi patria. La quiero como la quiso Hidalgo, la sueño como la ideó Morelos, la deseo con el idealismo puro de José Vasconcelos, de Rojo Gómez o Carlos Amadrazo. Y por eso les grito, esta no es democracia. Habla, maestro,
habla.